Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda yemyeşil ağaçlarla çevrili, rengarenk çiçeklerin açtığı ve kuşların melodik şarkılar söylediği büyüleyici bir bahçe varmış. Bu bahçeye sihirli bahçe denirmiş. Çünkü içindeki her bitkinin, her ağacın ve her çiçeğin bir sırrı varmış. Burada yaşayan herkesin huzurlu ve mutlu bir hayatı olurmuş. Çünkü bahçenin büyüsü kötülüğü uzak tutarmış. Bu bahçenin en önemli sırrı onu koruyan küçük ama cesur bir koruyucuya sahip olmasıymış. Adı Beren olan bu küçük kız, bahçenin kalbindeki eski bir söğüt ağacında yaşayan Bilge Peri tarafından seçilmiş. Beren'in kalbi sevgiyle dolu, ruhu ise doğaya karşı derin bir bağlılıkla beslenirmiş. Ona bahçeyi koruma görevi verilmiş. Çünkü yalnızca gerçekten saf bir yüreğe sahip biri bu büyülü yeri koruyabilirmiş. Beren her sabah erkenden uyanır, bahçeyi dolaşır, çiçekleri sular, ağaçlarla konuşur ve hayvanlarla oynarmış. Bahçedeki kelebekler onunla dans eder, sincaplar avuçlarından fındık alırmış. Ancak bir gün bahçeye karanlık bir gölge düşmüş. Uzaklardan gelen kötü niyetli bir çocuk buradaki büyünün farkına varmış ve burayı ele geçirmek istemiş. Bu çocuğun adı Lord Varkus'muş ve bahçedeki güzellikleri kendi çıkarları için kullanmayı planlayan biriymiş. Bir gece Beren rüzgarın ona fısıldadığı tuhaf bir sesle uyanmış. Bahçenin kalbindeki söğüt ağacı hüzünle eğilmiş, dalları sanki bir şeyler anlatmak istiyormuş. Bilge Peri ona, "Tehlike yaklaşıyor Beren. Bahçenin güzelliklerini korumalısın. Bunu yapamazsan buradaki tüm canlılık zarar görecek," demiş. Beren hemen harekete geçmiş. Bahçenin her köşesine koşarak hayvanları uyarmış. Çiçeklerden ve ağaçlardan yardım istemiş. O gece tüm bahçe birlikte hareket etmeye karar vermiş. Çiçekler yolları kapatacak, ağaçlar güçlü köklerini uzatarak bahçeyi sarmalayacak ve hayvanlar bahçeyi gözetleyecekmiş. Sabah olduğunda Lord Varkus koyu renk peleriniyle bahçeye yaklaşmış. Elindeki asasını yere vurmuş ve çevresine sert bir bakış atmış. Ama tam o anda bahçedeki tüm canlılar harekete geçmiş. Çiçekler kokularını yayarak onun dikkatini dağıtmış. Ağaçlar dallarını indirerek yolunu kesmiş. Kuşlar tiz çığlıklar atarak onu şaşırtmış. Bahçedeki sincaplar hızla dallar arasında dolaşıp yere küçük taşlar bırakırken kelebekler onun görüşünü bozmuş. Beren ise elindeki küçük kristal taşla Lord Varkus'a doğru yürümüş. Bu taş Bilge Peri'nin ona verdiği sihirli bir koruma taşıymış. Lord Varkus, Beren'e küçümseyici bir gülümsemeyle bakarak konuşmuş. "Bu bahçe çok güzel ama güzellik tek başına bir işe yaramaz. Eğer bu bahçeyi bana verirsen burayı daha güçlü ve daha büyük yaparım. Daha fazla insan bundan faydalanabilir," demiş. Beren kendinden emin bir şekilde konuşmuş. Güzellik sevgiyle korunursa gerçek anlamını bulur. Güç her zaman en önemli şey değildir Varkus. Eğer doğayı sadece kullanmak için düşünürsen onun asıl değerini kaybedersin. Varkus, "Ama sen tek başına nasıl koruyabilirsin? Güçlü olmak, sahip olmak demektir. Sahip olduğun şeyi kontrol edebilirsin," demiş. Beren ise, "Yanılıyorsun.
Gerçek güç paylaşmaktan ve korumaktan gelir. Bahçemiz sevgiyle büyüyor. Çiçekler, ağaçlar ve hayvanlar burada benimle. Çünkü ben onlara zarar vermiyorum. Onlarla birlikte yaşıyorum. Eğer sen de anlamayı denersen, belki buranın büyüsünü hissedebilirsin, diye cevap vermiş. Lord Varkos, Beren'in sözleri karşısında bir an duraksamış. Daha önce kimse ona bu şekilde konuşmamış. İçinden bu küçük kızın haklı olabileceğini düşündü. Ama kibri buna engel oldu. Kaşlarını çatarak başını iki yana salladı ve arkasını dönerek uzaklaştı. Beren ise onun ardından bakarak gülümsedi. "Belki bir gün dediklerimi anlayacak," diye fısıldadı. O andan itibaren sihirli bahçe eski neşesine kavuşmuş. Beren bahçenin koruyucusu olarak doğanın dengesi bozulmasın diye her gün görevini yerine getirmiş. Bilge Peri ona teşekkür etmiş ve "Senin sevgin bahçemizi koruyacak en güçlü güç," demiş. Ve böylece sihirli bahçe sonsuza kadar huzur içinde yaşamaya devam etmiş. Beren ise sevginin ve doğaya olan bağlılığın her şeyden daha güçlü bir sihir olduğunu herkese kanıtlamış. Gökten 3 elma düşmüş. Biri bu masalı okuyana, biri anlatana, biri de doğayı koruyup seven herkese.